Tej laug ib txwm piv txuj lug has tas, sib hlub sib ncu, ces hlub hab ncu tsis tshaj le ua nkauj nraug. Ua nkauj ua nraug tes, koj los tsis txawj rhuav kuv, kuv los tsis txawj rhuav koj. Koj has lug sab kuv los kuv txawj zaam, nub nua koj chim lawm los kuv mam ntxag. Ua nkauj ua nraug tes cog nim yuav qaab zib ua luaj dlaag. Yog has tas yuav tau nkaus ces saum puas kaav peb nub. Qee lub sij hawm mej puas xaav has tas lug lug cov laug pub ua tseg yawm ua ca ib txhab ib txhis muab has lug taag le? Lub tseem ntsab es yog vim le caag tag tag? Txuj neej neeg no tes has txug nkauj ntsuab lub neej, nkauj ntsuab le neej neeg. Nkauj ntsuab tes yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo cev, txawm lub ntsej muag tsis zoo nkauj luaj le caag los lub cev ntaaj ntsug ces nim zoo xaab xeeb xaab xaws. Es leej twg pum lub cev ntaaj ntsug los nim has tas caag nim zoo nkauj, lub cev mas caag yuav zoo zaam ua luaj zoo taam ntua le ib tug ntxhais nkauj ntsuab xwb. Nkauj ntsuab kuj muaj Moob coob coob tug kawg nkaus nyam nyam nkauj ntsuab, tab sis nkauj ntsuab tsuas xaiv tuab tug thaam xwb. Tug nkauj ntsuab thaam hov tes muaj lub npe hu ua has tas Vaaj Yim. Vaaj Yim hab nkauj ntsuab ob tug tes ua nkauj ua nraug zoo zoo sib sib swm. Koj los naj nub tuaj cuag kuv, kuv los yeej naj nub tuaj cuag koj. Tsis has ib tsaam los ib chim yuav tsum sib ntsib kom tau, tsis pub kom dlhau ib mos los yog ib tsaam le. Vaaj Yim tuaj txug ces Vaaj Yim dlha dlha lug pw nthi rau ntawm nkauj ntsuab lub xub ndlag. Nkauj ntsuab has rau Vaaj Yim has tas, Vaaj Yim, sawv mas, ua caag kaj ntug nruab nub le nrig es koj tsis txaj muag los? Ua caag koj nim yuav dlha lug pw le nthi rau ntawm kuv lub xub ndlag es koj tsis txaj muag rau kuv nam hab kuv tais dlaab puab los? Nkauj ntsuab, wb twb yuav sib yuav, kuv ncu ncu koj le os. Yog taam no los yog has tas tsawg taam los ntshe kuv yuav pw le nthi le no rau ntawm koj lub xub ndlag ib leeg le no moog taag le xwb os nkauj ntsuab. Nkauj ntsuab, nub nua tshaav kub kub le es koj puas ncu kuv na? Vaaj Yim, ncu los mas, twb tsis xaav moog hlais nplej kag le os. Ncu ncu koj es nim saib ntsoov txuj xub ke seb thaum twg es kuv tug Vaaj Yim mam le dlha tuaj txug xwb na. Es koj puas ncu kuv hab os Vaaj Yim? Nkauj ntsuab, ncu koj los mas, ncu koj mas ncu tshaaj plawg le. Tuaj txug peg mej tsev es tsis pum koj lawm, puab has rau kuv has tas koj tuaj nrug koj nam hab tais dlaab puab hlais nplej lawm es kuv mas tuam yaa ntwg dlha ceev le ceev. Tuaj es pum kag koj tes kuv txhaj le kaaj lub sab hlo xwb os nkauj ntsuab. Vaaj Yim, kuv xaav kom koj hlub hlub kuv le nuav moog taag le. Kuv xaav kom koj hlub hlub kuv le nuav, tsis muaj nub kom koj rhuav kuv xwb os. Nkauj ntsuab, yog nub twg kuv rhuav koj ces ntshe yog nub hov lub nplaj teb nuav ua npug lawm xwb. Thaum lub nub tseem ci rau lub nplaj teb, thaum saum ntuj tseem muaj cov huab dlha, dlawb, pig vog, thaum lub hli tseem ci, thaum hmo ntuj tseem muaj nub qub ci ntsa paug, ces yeej tsis muaj nub kuv yuav hloov sab ntawm nkauj ntsuab moog le os. Nkauj ntsuab tes zoo zoo sab, Vaaj Yim los zoo zoo sab. Nub hov taag tes nkauj ntsuab nam hab nkauj ntsuab ob tug lug tsev. Nkauj ntsuab nam has rau nkauj ntsuab has tas, Me nkauj ntsuab, ua caag koj tsis has rau tub Vaaj Yim es koj yog tug kuv yug tes kuv has rau koj es kuv txham tsis txaj muag os. Es koj mus has rau tub Vaaj Yim has tas kom Vaaj Yim tsis txhob tuaj tuaj nrug koj nyob sib sib tij le ko nam tsis nyam os. Ib ntsis tes Vaaj Yim tsis yuav koj tes tsis muaj leej twg yuav koj. Hab koj puas paub has tas Sib sib hlub sib sib nplaum npaum nkaus li cuag zaj lus ko tes lwm hnub sib tau nkaus tes npaum nkaus li kua txob qhov muag xwb os. Ua cas mej tej hluas nuav es caag tsis paub txaj muag rau tej laug es tej laug nyob kag ntawm hov tseem tsua muag plhav los pheej yuav sib khawm hab sib tuav teg li. Nkauj Ntsuab luag luag tes Nkauj Ntsuab txhaj has tas, Kuv nam, txhob has le ko. No Vaaj Yim wb sib sib hlub es wb sib tseg tsis tau es nwg ncu ncu kuv xwb los mas kuv mam has rau nwg os. Tom qaab hov taag tau tsis ntev tes Nkauj Ntsuab txhaj has rau Vaaj Yim has tas, Vaaj Yim, koj naj nub tuaj zuav kuv hab koj naj nub tuaj nrug kuv nyob es kuv tais dlaab hab kuv neej kuv nug hab kuv nam kuv txiv puab has tas txaj txaj muag es koj twb khoom kuv tau ntau ntau xyoo lawm es yog koj yuav yuav kuv tes kom wb sib yuav kag es teb chaws txham tsis has has no es koj puas tau npaaj tau sab tas koj yuav yuav kuv hab os? Nkauj Ntsuab, lub sab mas yeej xaav yuav koj lug lawm ntev. Kuv has qha rau koj paub has tas yog has txug qhov yuav koj xwb ces yeej xaav yuav tam sim nuav kag, tab sis twb yog kuv tug tij laug nyav yuav quas puj lawm es kuv nam hab kuv txiv puab has tas ob kwv tij yuav tsis tau quas puj tuab xyoo es kuv txhaj le yuav tau tog rov rau lwm xyoo tshab, ces kuv yeej yuav tuaj yuav koj. Ua, koj has tag tag los Vaaj Yim? Ua cas kuv yuav laaj tog ua luaj le na? Xaav kom koj tsis txhob dlaag kuv, xaav kom koj tsis txhob ci pob zeb rua kuv zuv xwb. Tag tag los mas Nkauj Ntsuab, rov lwm xyoo es kuv tug tij laug yuav nam tij txwm ib xyoos tes kuv le tuaj coj koj moog nrug kuv nyob. Txuj kev hlub mas zoo tag tag le os puab. Ua nkauj ua nraug tes ntuj twb tsis tau tsaus los Vaaj Yim twb tuaj nyob nrau zoov zuv Nkauj Ntsuab. Ntuj twb tsis tau kaj es qab twb tsis tau qua los Vaaj Yim twb tsis tau pw, tug dlaab ntub twb tsis tau tuaj, twb dlha rov qaab tuaj txug ntawm Nkauj Ntsuab lub tsev es twb ua qab ntej es twb tuaj nyob zuv Nkauj Ntsuab lawm hab. Ab tam seeb os puab, sib hlub ua luaj nua, yog sib yuav tau tes ntshe lub neej yuav ntshav ntuj nrig ci quav ab ntsaj quav paug. Txwm nkaus ib xyoos lawm lauj, tes Vaaj Yim tuaj coj Nkauj Ntsuab moog yuav. Vaaj Yim has rua Nkauj Ntsuab has tas, Nkauj Ntsuab, mo nua es yog nub kws kuv tuaj coj koj moog nrug kuv nyob, moog ua kuv tug quas puj, moog ua kuv nam tug nyab es koj puas zoo sab os? Nkauj Ntsuab ces nim tuav kag Vaaj Yim txhais teg, muab nqa tso hlo ntawm Nkauj Ntsuab lub qhov ncauj es Nkauj Ntsuab nim has tas, Vaaj Yim, koj has tag tag koj tsis dlaag kuv los? Kuv has tag tag los mas Nkauj Ntsuab, moog wb moog os. Nkauj Ntsuab tes nim zoo zoo sab es ob leeg nim sib tw tuav teg. Koj los saib kuv, kuv los saib koj es luag quas ntxhi luag quas ntxhw moog lawm xwb. Thaum ob tug moog sib yuav tau tes tuaj ua tshoob ua noj ua haus tag, moog nyob lub neej kuj sib hlub hab, kuj zoo le sab xaav. Tab sis caag txuj kev hlub qaab zib es nim zoo le tuab plag xwb. Txuj kev hlub qaab zib ua caag yuav tsuag sai ua luaj. Twb tseem ncu tsis tau meej, twb tseem ncu tsis tau laib, es caag txuj kev hlub twb pib tsuag zuj zug lawm tag. Sib yuav moog tau le peb lub xyoos ces txuj kev hlub pib hloov zuj zug. Muaj me tub me nyuam ces txhua yaam pib hloov taag tsis zoo le qub lawm. Nkauj Ntsuab tes tseem muaj ib plaab, ho twb yug tau ib tug taab tom txawj muag kev. Nkauj Ntsuab has rua Vaaj Yim has tas, Vaaj Yim, ua caag wb twb lug ua tau lub neej tau peb xyoos no es twb tsis muaj nyaj le. Es koj tsis paub has tas kuv twb ti caij su es koj twb tsis paub has tas yuav paab kuv le. Es koj twb tsis lug nrug kuv zuv tug hlub es kuv twb ua tsis tau noj tau haus le. Es caag koj tsis paab kuv os? Ua, koj tseem has tas kuv tsis paab koj le caag na? Kuv twb paab koj tshaj plawg le lawm los mas. Ntsuab, paab tsis tshaaj ces paab npaum kuv nuav lawm xwb los mas. Koj tseem kom kuv paab le caag? Koj puas paub has tas kuv twb paab koj tshaj plawg le na, es koj tseem has tas tsis paab koj le caag? Vaaj Yim aw, koj twb tsis paab kuv kag le ne. Kom koj zuv miv nyuas los koj twb tsis zuv, kom koj moog txav tawg los koj tsis kaam txav tawg, kom koj paab kuv khwv noj khwv haus huv vaaj huv tsev los koj tsis kaam, kom koj moog ua ib nub teb los koj tsis tuaj yeem, es koj twb tsis paab kuv le ne. Es koj naj nub naj nub moog laij xwb es yog koj xaav le caag lawm? Yog zoo le nuav xwb es lub neej thaum twg mam le caum cuag luag Vaaj Yim? Vaaj Yim tes nim npuaj teg ntaus taw lub qhov muag dlub quas ncab taw teg le nti rua Nkauj Ntsuab. Yog koj has tas kuv tsis zoo es kuv yog tug quav yog tsis hlub koj tes seb koj pum leej twg zoo koj kuj moog yuav nawb. Kuv nim tau kom koj naj nub nrug kuv nyob. Koj xaav nyob los koj kuj nyob, koj tsis xaav nyob los koj kuj moog. Naj nub nwg nuav yog koj pum tas kuv tsis zoo es koj has tas kuv tsis paab koj lawm ces tshaav koj ntuj qhov twg koj kuj moog. Koj kuj sau ntsa moog saib seb leej twg hlub koj hab leej twg tseem yuav paab koj tshaaj kuv ces koj kuj moog nrug nwg nyob. Kuv yeej tsis cheem koj ib lus le as. Has tag nrho xwb tes Vaaj Yim tawm plawg moog lawm xwb. Nkauj Ntsuab tes tsuas tau nrug rua lub kua muag quaj, vim has tas Vaaj Yim twb tsis hlub Nkauj Ntsuab lawm. Txuj kev hlub tes twb tsuag kag txij kag thaum sib yuav tau 3 xyoos. Nim qhuav muaj plaab thib ob es yog tug me nyuam thib ob twb tsis tau yug, es tug yug hlub twb ntxeev sab rau yug twb moog muab dlua kev hlub tshab nrug rua lwm tug qhuab puj. Nyob le ntawm Nkauj Ntsuab tes tsuas tau lub kua muag teev quaj nyob txhua nub txhua mo, zoo taam ntuas le tsis muaj tug quas yawg lug thaj tsob. Muaj ib nub tes Nkauj Ntsuab xaav xaav, nwg ua hluas heev lawm tes txawm cheem nwg nyob los ntshe yuav cheem tsis tau, hab kom nwg lug ua neeg zoo los ntshe yuav tsis muaj lawm. Ab, yog zoo le nuav tes ca kuv sim nrug nwg hais ib lus, nrug nwg thaam ib zag, seb nwg yuav ua le caag tag tag los. Nkauj Ntsuab txhaj le nrug Vaaj Yim thaam: Vaaj Yim, wb ua neej lug txug tau 3 lub xyoos nuav, twb muaj tub muaj ki taag lawm. Es Vaaj Yim, tseem tshuav qhov twg es kuv tsis zoo rua koj, es caag koj pheej yuav thaam hluas nkauj ua luaj? Kuv twb lug ua koj tug nam tsev, kuv twb lug ua ib puas tsav yaam nyob rua huv lub vaaj lub tsev, es kuv twb lug hlub koj, kuv twb ua zoo zoo rua nam hab txiv puab, kuv twb lug hlub koj nkauj koj muam koj kwv koj tij. Vaaj Yim, es tshuav qhov twg kuv ua tsis zoo rua koj es tsis hum koj sab os? Yog has tas tshuav qhov twg tsis hum koj sab, koj tsis nyam es has rua kuv, kuv mam hloov hab kuv mam pauv. Es thov koj txhob muaj muag thaam hluas nkauj es lug nrug kuv nyob huv vaaj huv tsev os Vaaj Yim. Yog has tas kuv has lug lug twg sab koj los thov koj qha kuv es kuv mam tsis has. Yog has tas kuv ua qhov twg tseem coj tsis tau tij lim txaus ua koj tug zoo nam tsev, tseem ua rua koj ntshaw luag tej lwm tug sab nrau los koj qha rua kuv es kuv mam moog kawm. Seb koj nyam tug coj zoo le caag koj has qha rua kuv, kuv mam moog kawm moog coj le puab. Tab sis Vaaj Yim, thov kom koj lug nrug kuv ua noj ua haus npaaj lub neej os yom. Kuv pum kuv tej viv ncaug puab es ib nub puab moog dleb lawm zuj zug xwb, es kuv ntshaw ntshaw kawg le os. Koj ntshaw koj kuj moog yuav puab, kuv nim tau kom koj yuav kuv, kuv nim tau kom koj nrug kuv nyob. Koj puas paub tas qhov kuv tsis xav nrug koj nyob ces naj nub nwg nuav ces kuv nrug koj nyob thaum twg ces koj has cov lug zoo le ko kuv xwb mus, txhaj le ua rua kuv tsis xav nrug koj nyob na. Koj twb tsis has lug zoo le tej hluas nkauj kuv pem thaam ne. Koj puas paub tas kuv mus txug kag tom puab tej vaaj tej tsev na, puab tsis has cov lug le ko rua kuv na, puab tsis has cov lug kom kuv nyuaj sab na. Tab sis thaum twg kuv lug txug kag huv lub vaaj lub tsev ces koj ntshav teeb meem hab koj has cov lug rua kuv kom kuv nyuaj sab nkaus nkaus xwb na. Koj yeej xaiv tsis tau ib lug lug zoo coj lug has rua kuv na. Koj lug lug ces yeej xaus nkaus rua lug lug tas kom kuv nyuaj sab nyuaj ntsws nyuaj plawv xwb na, koj yuav ua kom kuv tuag los? Vaaj Yim, tsis yog le koj has ko. Kuv has koj vim tas kuv xav kom wb lub neej zoo, kuv has koj vim kuv xav kom wb lub neej caum cuag zej zog, caum cuag wb tej phooj tej ywg tsam lwm nub pum puab tes txaj txaj muag, es kuv txham le has koj xwb. Hab kuv saib zoo nkaus ntu nuav koj ua hluas tshaaj yav taag dlhau lug lawm, es kuv txhaj has koj xwb. Koj has le ko rua kuv ces txhais tau tas koj pum lwm tug zoo tshaaj kuv puas yog? Yog has tas koj pum leej twg zoo tshaaj kuv koj kuj moog yuav nawb. Kuv twb tsis khi koj ne, kuv twb tsis muab hlua khi koj, naj nub naj nub khi koj kom koj nrug kuv nyob ne. Kuv twb tsis tau has tas kom koj nrug kuv nyob, kuv twb tsis tau kuab yuam koj ne. Es ua li cas thaum twg koj nrug kuv tham koj pheej has lwm tug tas puab zoo saj kuv, koj pheej has tas lwm tug ces kuv caum tsis cuag? Yog koj pum puab zoo koj kuj moog yuav puab, naj nub nwg nua kuv yeej tsis cheem kom koj nrug kuv nyob na. Koj pum leej twg zoo koj kuj moog, es koj tsis txhob muab lwm tug lub neej coj lug pav pav coj lug has has tas kuv tsis zoo li puab, los yog has tas kuv lub neej poob qaab li ub li no. Koj puas paub has tas kuv moog nrug kuv tej hluas nkauj tham puab tsis has lug zoo li koj? Kuv moog txug ntua puab has rau kuv has tas, caag kuv ncu koj ua luaj Vaaj Yim, kuv ncu koj ua luaj. Vaaj Yim, koj moog kag kag koj rov qaab lug. Vaaj Yim, kuv hlub koj. Puab has cov lug li no rau kuv na. Puab tsis has cov lug zoo nkaus tuab tug neeg tuag tuag tshaib hab, zoo nkaus li tuab tug neeg uas tsis muaj ib yam dlaab tsi zoo, puab tsis has lug li koj rau kuv na. Vaaj Yim, kuv thov txim os, kuv tsis paub yuav has lug li caag rau koj, ntshe kuv has tau koj txham tsis nyam os. Tab sis kuv tsis tau has tas lwm tug zoo dlua koj. Kuv yeej paub has tas koj yog kuv tug quas yawg teb, koj yeej zoo tshaj leej twg. Nyob rau huv lub nplaj teb no teb yeej tsis muaj leej twg yuav zoo npaum koj. Tab sis Vaaj Yim, ntshe kuv has li no ua rau koj to taub yuam kev kuv, koj txham li xav has tas kuv qhuas lwm tug kuv tsis qhuas koj. Kuv saib zoo li koj pib ua hluas zuj zug zuj zug zoo nkaus koj lub sab tsis puab koj lub cev, koj lub cev lam nrug kuv nyob, ntshe koj lub sab twb moog lawm ntev. Es kuv naj nub nrug nam hab txiv tej nkauj tej muam puab nyob es koj twb tsis lug, qee mo koj twb tsis lug pw huv vaaj huv tsev, es kuv txhawj txhawj koj tsis paub koj moog qhov twg. Qee mo koj twb lug tsis txug tsev, es kuv ntshai ntshai tsam ib ntsis tes koj moog ua si dleb dleb es tsam muaj neeg phem neeg sab tsis zoo ua phem rau koj es kuv txhawj txhawj koj. Koj puas paub has tas mo twg tsis pum koj lug tsev tes kuv pw tsis tsaug, nub twg tsis pum koj lug tsev tes kuv noj tsis qaab, es kuv txhaj has cov lug nuav rau koj kom koj to taub, es kom koj rais rov qaab lug ua ib tug neeg zoo xwb os Vaaj Yim. Ne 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 ne, kuv noog koj cov lug koj mas lub twg lub twg los yeej xaus nkaus zoo nkaus tshev kuv nkaus xwb tag. Ntsuab, koj tus neeg ntawm koj na, koj xav tas kuv ruam ruam, koj xav tas kuv cuag kawg kuv tsis paub no puas yog? Koj lug lug twg lug lug twg mas koj mus lob tom tej qaab roob qaab hav mas lug xaus nkaus rau kuv yog tus phem xwb. Koj mus lob qaab roob qaab hav tom tej mas thaum kawg kawg mas rov qaab lug has rau kuv yog tus tsis zoo xwb. Ntsuab, koj xav tas kuv tsis paub no puas yog? Thaum lub sab tsis puab ib lub lawm tes, ntuj cov viv ncaug, txawm koj yuav has ib puas ib phaav zaaj los ntshe yuav cheem tsis tau neeg nyob. Nkauj Ntsuab tes tu tu sab has lug lug twg los txhum, has rau kom lub neej zoo xwb los tsis tuaj yeem khaws tau. Has rau kom to taub rov qaab lug npaaj lub neej khwv noj khwv haus xwb los tub qaug lawm hab. Yuav ua li caag tau? Thaum koj muaj ib tug quas yawg ua hluas tham hluas nkauj lawm tes, koj yim quaj nwg yim ntxub, koj yim quaj nwg yim tsis dleb, koj yim ua zoo rau nwg nwg yim rhuav, tes zoo li nuav los mas.